Ṛebbi d ababat aḥnin, d bab n ṛṛeḥma, d win i yettḥunnun fell-aɣ. Netta d lkamel, ur yeḥwaǧ ara lecɣal-nneɣ i wakken ad ɣ-d-yefk lbarakat-is. Ṛebbi yettḥunnu, yeɛni mačči d ttaǧer s lkaɣeḍ u stylo ad yettaru d acu ad d-irbeḥ seg-neɣ i wakken ad iẓer d acu ad ɣ-d-yefk. Ṛebbi d aḥnin, yettmuddu-yaɣ-d kter n wayen nuklal, yerna yettnubu-d i lmeḥwiǧat-nneɣ. Yura, ur ɣ-ileḥḥu ara akken uklalen ddnubat-nneɣ, ur ɣ-ittxelliṣ ara akken uklalent tessiyat-nneɣ. Yerna ayagi ulac deg-s lbaṭel. Meɛna d ttbut belli Ṛebbi yettak azal i teswiɛin-iw d wayen i zemreɣ ad t-xedmeɣ. Am uqcic i ilaqen ad yeqqar i wakken ad yenǧeḥ, meɛna netta isruḥuy lweqt-is di lleɛb. Ɛni akkagi baba-s ad s-ikkes lmakla? D ṣṣeḥ, aqcic-agi yeḍlem, meɛna baba-s ur s-ittekkes ara lmakla. Ɛni ma yexdem-as akka, mačči d aḥeqqi? Xaṭi. Netta yewwi-d fell-as ad inub i lmeḥwiǧat-is. Ṛebbi d ababat, issen mliḥ lmeḥwiǧat-iw, ixeddem kullec i wakken ad inub fell-asent, ula di lqut, axaṭer netta d baba, mačči imi xeddmeɣ leḥwayeǧ yelhan. Akken ḥnin ubabat ɣef warraw-is, i yeḥnin Ṛebbi ɣef wid i t-ttaggaden. Ṛebbi d ababat n tidet, nezmer ad nuɣal ɣer ɣur-s ma yella nekkni neɣleḍ, axaṭer lettkal-nneɣ fell-as, mačči ɣef yiman-nneɣ.